Troi i siarad chydig bach am y llyfrgell. Fel nes I sôn, nes I weld premier llyfrgell yn Eisteddfod nos Lun a yn Rhys hefyd. Ac oedd e'n braf I gael premier y ffilm Gymraeg yn cael ei dangos yn Algylch yr Eisteddfod. Ac dwi'n gwybod bod ti'n eitha nerfus ar y premier yna, achos falle bod yna bobl yn y llefa sydd wedi darllen y nofel. Ond wyt ti'n rhoi yn glir iawn, mae dehongliad o'r nofel yw'r ffilm, nid addasiad ohoni. Chi ymwneithio ti'n meddwl bach arno? Wel, mae'r nofel wedi gosod chydig yn y dyfodol a mae'n elfen abswrd surreal I. Mae'n gomedi, mae'n ddychan, mae'n neud hwyl ar lyfrgellwyr, academics, a haneswyr Cymru. Mae yna gast anferthol, mae cyfan yn digwydd yn ystod y dydd. A dyna'r hanfod y syniad abswrd yma bod y bobl yn y rownd y llyfrgell yn leithio gyda gyda yn ystod y dydd. Mae jyst neb yn sylwi. Ond wrth gwrs, wrth bod chi'n trosglwyddo hyn ar sgrin, fi'n credu o'n I a'r cyfarwyddwr yn teimlo bod ni, os ydyn ni'n creu thriller bod ni eisiau I gadw'r gynulleidfa bod nhw'n eisteddfod, bod nhw'n teimlo bod nhw yn y sefyllfa, bod nhw yn y sefyllfa real iawn a bod y peryg yn real, bod hwnna'n arswydo nhw. Felly ni wedi newid y cyfan ar gyfer shift nos, lle mae yna bethau chi'n I wario gyda fel dirgelwch y tywyllwch, y golem yn I ffwrdd, pobl yn cael eu cau mewn archifau, rhwng stilffoedd, hyd yn oed. Mae naws y peth wedi newid yn llwyr. A dwi'n credu dyna pan mae'n nerfus o'r vista yn y cinema, o teimlo, wel, dwi'n gwybod bod na ddarllenwyr wedi mwynhau naws y nofel a wedi mwynhau y byd yna. Yn teimlo bron yn ddehiriadol bod fi wedi methu cywasgu fe mewn I ffilm 90 munud yn y ffordd yna, oedd rhaid I fi newid hi'n llwyr. A fan beth un wedi dod lan a dweud, o wel, mae well gen i'r nofel, ond mae hynny'n iawn gen I. Fi sgwennodd y nofel hefyd, felly mae'n un oce. Ond fi'n teimlo gallen ni wedi creu 10 ffilm gwahanol allan o'r syniad yma, achos oedd yn gymaint y stori yna, ond weithio mae rhaid, dyna beth dwi'n dysgu am ni, mae rhaid cywasgu fe mewn I stori syml eto, fel yn Parch, persbectif clir sydd yn rhwydo gynulleidfa I fewn. Felly oedd rhaid I ni ddilyn trywydd yr efeilliad I stori nhw, I persbectif nhw, fel bod ni'n cael pobl ar ei ochr nhw a ddilyn y stori. Felly beth sy'n rhoi pleser mwyaf I ti? Ifer rhan o gyfres, y ffilm, neu ifer awdur wyt ti'n y bon a fi'n gwybod ti'n dychwelyd? Beth wyt ti'n meddwl sy'n rhoi pleser mwyaf I ti? O, cwestiwn diddorol. Dwi wedi dysgu lot o wneud cyfres teledu. Dwi wedi gweithio ar agos iawn gyda Paul Jones sy'n ystafnyn ar greu stori ar ffurf hir sydd yn bach I cynulleidfa dros gyfnod hir o amser. A mewn ffordd mae hynny'n sgil sydd yn beddig unan I sgwennu nofelau hefyd. Felly dwi'n gweld yr nofela a'r sgriptau teledu yn mynd gyda gilydd yn gwt iawn ac yn daclus iawn. A bod wedi dysgu lot o bethau am storio a rhoi surprises I bobl a strwythyr sydd yn gallu mynd y ddau ffurf yna. Mae ffilmio a wneud ffilm hir yn debygach I sgwennu stori fer. Felly pan dwi'n gweld y ddau ffurf yna dy gilydd, dwi'n gweld bod fi'n benthyg pethau yna eitha llall. O ran beth dwi'n mwynhau, dwi'n gwybod, dwi'n meddwl mae'r gyfres teledu ar y funud sydd wedi rhoi gwynt o wefr I fi, achos bod y gynulleidfa yn dilyn wythnos ar ôl wythnos, a chi'n cael ymateb a chi'n cael sgwrs, a chi'n teimlo bod y holl bobl yma ar siwrne yma gyda chi. A dwi'n meddwl, achos bod yn digwydd dros gyfnod hir, bod e'n rhoi mwy o gyffro I chi mewn ffordd, a dwi wrth y modd yn dilyn cyfresu teledu, wedi gyrraedd sy'n ymlaen am 2 penod ar 10 er enghraifft yr Americanedd, a dwi'n meddwl bod pobl yn licio dianc o fyd go iawn I wylio rhywbeth dros gyfnod hir o amser, a dwi'n meddwl taw dyna'r ffurf lle dwi wedi ffindio'n llais I yn bennaf. Felly, falle Parch 3, falle, ffilmiau eraill, ond oes yna waith rhyddiaeth arall ar y gweill? Dwi yn sgwennu nofel, nes I dweud yn llynedd yn dod, dwi yn ara 10, falle bod fi wedi sgwennu rhyw 10,000 o eiriau rhwng un steddfod a'r steddfod nesaf. Felly dwi'n goffod jyst cywasgu'r gwaith ryddiaeth mewn I pa bynnag gyfnodau tawel dwi'n cael. A dwi ddim yn cael cyfnodau tawel o gwbl, a mae gen I 2 blant bach hefyd, felly dwi'n sicr ddim yn dawel. A dwi ddim yn cael gymaint o gyfnodau falle lle di ymdreifio I fyd y nofel, achos wrth sgwennu nofelau, dwi'n meddwl bod ti angen bod yn y byd yna a wneud y bob dydd, a wneud y bob dydd dros gyfnod hir o amser. A falle ar ôl Parch 3, falle dawn ar gyfle I fi gael y gofod na, falle bod fe'n neis cael blwyddyn lle di jyst yn sgwennu rhyddiaeth. Ond gen I weld pa gynigedd wedi dod yn y cyfamser.
Diolch yn fawr i ti. Beth yw'r gwaith nesaf y ti, Rhys? Ni yn canol cynhyrchu a chyfarwyddo drydedd gyfres o 35 diwrnod. Gyfres fel Murder Mystery, lle mae yna driw o gymeriadau yn dod i ryw sefyllfa. Mae rhywun o marwolaeth amheus ac erchyll reit ar dechrau'r gyfres. Ni'n mynd nôl 35 diwrnod, cwrdd â'r cymeriadau yn gweithio mas pwy nath y llyfr ddechrau erchyll. Felly mae'r drydedd gyfres yn rhannol cael ei ffilmio nawr. Felly o diwedd Awst neu ymlaen byddai'n cyfarwyddo'r fotel a hwnna. Dwi'n gobeithio darllen Fflur wrth i Parch 3 ddechrau o'r troedd. A hefyd, ni'n paratoi cyfres newydd, gyfres drosedd newydd sydd wedi gosod mewn byd dinesydd hollol wahanol, cyfoes, tywyll a modern iawn. A mae hwnna ar y gweill allan hen 2 blynedd yn ei waith. Felly, ti'n mynd i fentro nôl i wneud tyma bach o gynhyrchu to, ti'n meddwl? Gobeithio. Dyna pam ni'n gwneud y gwaith ni'n gwneud, dwi'n meddwl. Dyna pam ni ddim yn gweithio mewn swyddfeydd o 9 tan 5 yn yr un peth bob tro. Dyna sy'n cadw fi fynd, yw cael gwahanol brofiadau trwy'r amser. Felly os yw'r cynnig yn dod, byddwn ni'n gwneud cyfarwyddo chwarae gitar, a ni'n sgwennu cynnig a sgwennu englyn o'r ddau. Beth bynnag, ti'n gwybod, dyna sy'n cadw bywyd yn ddiddorol, ydy sy'n cadw trwy'r agor i wneud gwahanol bethau trwy'r amser. Reit, wel, diolch yn fawr iawn i chi'ch dau am fod mor onest am eich crefft a beth llongyfarchu ar y hyn wedi diwedd eisoes o Parch yn dymuno'n dda gyda Parch 3. Allai annog chi felly i wylio'r gyfres ar nos Sul, dechrau ar Fedi'r 4, yr ail gyfres o Parch, a fe fydd ffilm y Llyfrgell yn teithio o gwmpas Cymru yn ystod yr hydre, a dwi'n meddwl bod yna daflenni dyn ni sy'n dangos pa ardaloedd yn ymweld â nhw. Dwi'n meddwl bod y dyddiad yn anghywir gwylio Abertawe, hydref y degfed bydd wedi dangos yn Abertawe. Felly pob dymuniad da gyda hwnna hefyd, a diolch yn fawr iawn i chi am wedi